Pha sal 30 December 2022 salmario Bubagrakhor Agulini Town Hall nogo phiyogwi rijakha joto lukurokni bagwi drugs tei self defense rwkjak kwtal Kokborok toke lamsogo. Pandao chati kwthar mwswngwi tokeno phiyogwi rikha hasteni toke thwngkwrwng tei rwchapmung hapharo sinimung manjak Joyonto Jamatia. Narwai motom wngwi manjakha Rangchak Richak Foundation ni ojama borom gwnang Sojol Debbarma. Manjak phaikha All Tripura Mature Moithai ni Rajib Debbarma tei hasteni rwchapmung hapharo sinimung manjak mwchang Gautam Debbarmano khobwi Kokborok toke haphar bai gwdaljak adong song. Chini audience rokno chwng aswk nukya, tamo hwnla chini kisa samung short ni bisingo chwng ma khaimani bagwi, timing ni kisa problem tongmani bagwi nakar sano, audience rok phai tong nai bo kha kao. Phiya je tini je chini ringjak naruai rok phai manjak phaimani bagwi belai kheno hambai. Thaising aro kwbangma mung sajakmani bising ang nakar sao da Biswanath ni mung khuljakliya, sorry. Hwnkhe tei specially tabuk je chwng oro je stage o tongnai Da Jayanta, Da Sojol, Da Gautam, hwnkhe tei chini takhuk Moithai ni secretary Rajib. Hwnkhe chwng actually o film no expect bo khaiya, town no aswk sei rokom audience manano hinwi. Tamo hwnle town no lai thanai kisa misa film cholemani aswk audience maya. Kami side o le tabuk phano mankho. Hwnkhe abo belai kheno kha dunani kok. Abono chwng bahai khe change khaio, oro borok bangri mano. Abo audience no ang belai kheno koio. Next time o chwng tai kisa organize kaham bahai khe khai mano, jotoni chubachu bai chwng abono bahai khe kuchuk step o twlang mano. Abo ang yapri senani jotono loge sano. Hwnkhe ang tai aswk to kok sana lok liya, karon tamo hwnle chini nograi rok tongbaio, borok to teibo chwngno motivation word sai khwnanai, abo khe ang kok orono pairwi jotono lamsokha, lamsogo movie nainani bagwi lamsogo. Hambai. Jotono good evening. Swkang belai khe hambai director Lamsogo film ni, to each and every crew members, technicians, actor, musician, singers, tei joto film fraternity oro phainai. Ani Monuj tongo, even rwchapmungni fraternity o tongo, the legendary singer Biswanath. Ani buai, director, music director and recordist ang nohoro, Milton Debbarma tei joto oro phainai, haino hai tei film fraternity ni phano wngthung, rwchapnai mwsanai ni phano wngthung jotono ani family ni wngwi on behalf myself, thank you very much Lamsogo team no ano oro invite khaimani bagwi as a chief guest. Belai khe tongthogo chwng, ang, I'm recollecting those days, ang Sorot bai puila malaimani Bru displaced people from Mizoram o thangwi khlainani thangphuru. Bono se swkang bo kwbangma album khai belai sinijak among our Tiprasa people as well as the non-Tiprasa people also. Belai samung kaham khai tongo aphuru ni simi no, aphuru bini no ang thugui samung tangwi phaimani tabuk ang muitu tongo. Aphuru ni simi no belai samung kaham till date. Tabuk teibo develop wngkha, samung teibo kaham khai tongo. Amang ang wish future all the luck. Teibo samung kaham ma khainai. Phiya belai khe tongthogo chwng jephuru chenglaimani, ang puila natok ma khaimani in the year of 1991, 92, no, 90, 91 as a lead role. Chandrahar Debbarma, then Agartala phaikha. Hai phano tabuk hai borok kisa mani tamwi kisa ang belai, I'm wondering, chwng jephuru natok khaio, rwchabo, mwsao, biso sai mannai, ani oro je oro tongnai stage share khainai ang bai baksa je tongnai borok bo sai mannai belai borok chak ya tabuk kisa kisa tamni interest komwi thangbai kha siya, hoito kwbangma reason tongwi mano, aro jeno chwng ma naituk lai thai kwlaio. Phiyaba chwng kaisa film jephru swnamjago, not for me, not for you and khoroknwi khorokthamni bagwi chwng film swnamya. Those are filmmakers, producer, Borok director rok tongma khlai chwng entire film joto borok naiphaithwng, naiwi kaisa message wngthwng. Tabuk o film no khwnamani drugs no twi khlaijak, anti drugs no twi. Obo chwng nok kaisa nainani bagwi khlaiya, ba Sorot ano ringkha, ba chwng oro stage o phailaikha, chwng kaisa khoroksa khoroknwi nainani bagwi ya. Entire society involved wngthwng. Involved wngwi o message kaham manwi tei borokni thani tlangthwng. Hai khe se chwng hamyani yakni ba chini problems no sai mannai. Haiba ang jotono koinai, ani family nungwi bo, ani sak nungwi bo, as a film fraternity nungwi bo. Naibai jadi cinema chwng belai kaham khe kosto khe cinema khlaio, snamo, direction khlaio, produce khlaio, rang swbaio, music khlaio, edit khaio. Haino ang joto takhuk tei bukhuk sono koinai. Chwng cinema khaimani no naibai jadi naiwi chini je kaham swrwngthaino phaidi swrwnglaibai jagano. Tei tamo khlaithai tong abo teibo chwngno ba je production house no norok chithi phano swibidi ba SMS phano khai mano. Chwng teibo develop khainani tongkho. Teibo chwng thuya swkang, mwktwi thangnani swkang teibo samung kwbangma khlailaina tongkho. Abangno jotono hambai tei Lamsogo team no thank you very much. Haino hai Kaitor norokno all the success rwthwng. Jotono koinai film nai thangwainani bagwi thank you very much. Aswkno kok, hambai. Belai khe Santono. Poilano ang tini oro phai manjak joto takhuk bukhuk songno ani khani kha kaham yapharo. It's a great pleasure, great moment. Je Lamsogo Toke tini launch wngnai tei swrapsani bisingwino. Omtwi kahai kaisa program o phai manjak phaimani bagwi ano invite khaimani bagwi belai kheno paiphlai hambai yapharo producer, director jotono. Hinkhe ani logio tini chini o hasteni famous actor Jayanta tongo, Gautam, Shanto, Shorod, jotono no ang ani paiphlaiya hambai. Ang uansugo o Lamsogo film ni bisingtwi chini o haste specially Tiprasani bisingo je drugs no kubului chini o sikla bosongo je ekta hamya manwi choli tongmani, obo o film ni bisingtwi ekta kaham message thangnai hinwi ang uansugo, specially jara o script swinai, jara actor, actress, joto involve ja tongnai o Lamsogo ang belai khe ani khani kha kaham, ang bono wish yapharo je o Lamsogo cinema ni Toke ni bisingtwi kaham kaisa society o message thangtho hwnwi, tai sikla sikli rok sichanai o Toke ni bisingtwi ni uansugwi, tai jara o Toke no khlainai, specially financial involve je khaika bono belai kheno ang hambai yapharo. Karon ekta jati ba ekta society develop busuk wngkha, obo bo kaisa measurement kainani o film ni bisingtwi sijago. Ang uansugo success wngtho hwnwi, ang tai kok kwbang salia, jotono oro naising laijak. Special tobe ja audience phainai rokno belai belai kheno je chini Toke nainai chini bororok kisa kom. Tamni bagwi chini no jodi chwng naiya hwnkhe sabo nainai? Ang uansugo oro jara phainai borokni bisingtwini throughout chini o haste o message thangthu teibo nangnai wngthu. Ang aswk sawi na kok pairikha, hambai. Thank you very much. Thank you so much for the beautiful opportunity. Tini o jaga phainai onek kaham no feel khaikha. Ang tini first time omo hai kono kaisa show no attend khai tongo. And ang nijibo self defense and anti drugs twinai chini bo kaisa NGO tongo, that is CSD Foundation, Combat Sports Development. Chwngbo obono tini onek samung khai tongo. So, jehetu, like, chini borok rok, onek borok tongo, jara drugs rok twinai onek, like, death wngkha, like, onek career rok spoil wngbaikha. Obono twinai film khaio, jehetu obviously jotono naina nango, and obono hoite jate jotono kaham message manthung, and chini chwrai rok jara tongo, borok jate omo hai lamao ta thangthung, and omo hai je sports and self defense ni jeta kaisa culture Tripura o sok paikha, Obo jate teibo future o teibo develop wngthung, chwrairok gym join khaithung and sports rogo participate khaithung, national thwngthung and borokni career bo sports o thangmano. Self defense sudu swrwng kheno, like, self defense wngnai mo hai koi gya. Self defense ni through theke nwng onek sports rogo participate khaimano, international thwngmano, nwng nini je career no bo sports tang thangmano. So, Lamsogo team no onek, like, all the best. Borok teibo future o bo teibo success wngthung and o movie bo success wngthung. All the best. Thank you. Thank you so much. Belai kheno hambai, khatungma, khakchangma mano chwng chini Kokborok toke tini haini hai Lamsogo opening wngwi tongo. Belai kheno kha thangsao taklai bai obo kaiba kwlaio, hwnkhe kaibrwi to chwng nai laikha, tabuk obo khwnano chini bosor paithak hwnwi mano, paithak jorani o jorao je film chwng naimani yagulo no sai mannai, bomo hai bumswk jora tei chini dophani mwkhang chwngsajak, kapsajak tong. Belai belai kheno hambai ma yapharo entire je Lamsogo team ni members rokno, specially producer, director, actor, choreograph khainai, singer, bebak borok rokno kha khlaio oro achukjak jotono o movie bai samung gwdaljak mamungno bangkugo hwnwi. Belai kheno kha khamlaijakno jotono, chini je rwchapmung mwsamung eba tokerok bai je gwdalwi tong tongnairok tabwswk jora twi samung khailai phaino tongo, imang bo kotor nugwino tongo, phiyaba chini je manthai je uansukmani a jagao thangwi sogwi man lai ang lai tongo. Chwng aboni bagwino khoroksa tei khoroksa belai kheno hamjak laina nangnai, chuba laina nangnai. Hwnkhe tini tei aswk kunu kok saliya. Kha khlaio, o movie kaham no wngano hwnwi chwng tabuk nailainani bwkhak thanglainai. Belai belai kheno hambai tini Lamsogo je entire je committee rokno chwngno ringmani bagwi, ano kokthai thaini sanani tei norok nainani bagwi sujuk rwmani bagwi belai belai kheno paiphlaiya hambai yapharo jotono no. Hambai.